Yul Edochie papa, wey dem dey call Pete Edochie. He don try o for this life. He don try. He na 76 now, abi? Because he get some voice message wey he leak out on the media. Some gossip wey we hear. So the thing funny sha. E get as the matter take happen, but make una no worry. I go always break am down. I go gist una the way una take understand am. Okay? Because e get wetin Yul papa talk when he dey answer Akpanugu bag of rice some question wey be say he dey hear and see. And Akpanugu bag of rice come begin deny, say nothing like that. And the man say he dey see the evidence, they dey prove over it. So as the way the man take talk am, now I take know. Some people dey tell me say yes, say this man na elderly man o. He don dey old o. Na true, na true. He don really don dey advance. I make me dey laugh. 76, e no easy. Before you know it, e go be 80 years. E no easy, e no easy. Some kind things dem go dey forget easily. That make me sometimes I was okay, make I no blame the man, na him pikin. Na una suppose to dey blame, no be the papa. You no understand. Because the way the info take dey come, sometimes him dey sef don tire. Yeah, all the matter don tire. He no dey fit dey travel much and all that, so he don still dey tire. So my wonderful and amazing people, now welcome back to Ada. Now wetin make people dey laugh, you dey listen to the voice message finish. So I think we just dey laugh, okay? Before I start to do the video. So now welcome back to Ada Universe. I greet and salute all of una according to una time. My people, my people, we don burst, we don land again to the latest story. As the news dey hot, we dey carry am come here without wasting time, guys. Yes, so the news dey hot, we dey bring am here without wasting time. So, according to the matter wey e burst out this evening, the secret of Otoromokpo, e don dey leak. Yes, Otoromokpo secret, e don dey come out because, of course, una hear Jarima come do your own confession, and some other native doctor wey come still do their own confession. That one dey ground. We dey try to settle because they say they don give our online in-laws. They don give am the thing woto woto, both left and right. Okay, so he no know wetin dey happen right now. He no even know wetin dey do because of kind things wey be say he come dey write come out for social media. You go just know say something is actually wrong somewhere. But meanwhile, e get one wey make me carry come this evening because of the secret Otoromokpo wey they say e leak for the family. Okay, now guys, make una listen to me, make una listen very very well. My wonderful and amazing people, I beg, if you know say you dey new to this YouTube channel, Ada Universe, you never subscribe, I beg, quickly hit the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. I beg, not forget to put on your notification bell. So anytime when I put any program, you dey among the very first wey go see am. Make una beg, make una still dey follow me, dey share my video. And also, follow me for my Facebook page. Or if you dey watch me for Facebook page, press that button wey e say follow. That blue one, just press am. You don follow me with that. You don support your sister. Na here we dey bring the latest and ogbonge news. You see, for now, I no dey carry any other news. Na this matter now I dey carry because I start am from the end. I start am from the beginning. I wan end am. I wan see the way we take settle this matter with Yo Yo Yo, Akpanugu bag of rice, with our beautiful Queen May. How this thing go get end? Everybody dey wait patiently, including me. Including me. We are waiting patiently to see how the matter go go. And we are still here waiting. So guys, make una bear with us. Because the way we dey see am, the matter don dey get to where e suppose to reach. E go soon reach. Those devils, Akpanugu bag of rice, they go shame. By the grace of God, they go shame. So Akpakpu Enugu bag of rice, e carry phone. E come dey make fool of herself. Akpakpu Enugu bag of rice dey make fool of herself. She come carry phone. She come call Pete Edochie, which is Yul Edochie father. He come dey repeat, he come dey report Yul Edochie to him papa. He come dey tell him papa say Yul Edochie don go Lagos since. He never come back. Even the movie academy wey dem open for Enugu, say student dey for ground, dem dey wait. Dem dey wait for am. As dem dey wait for am, dem no see am. She kukuma she no see you. So now she come dey call you papa, dey ask you, Basa, wetin dey happen wey you, whether May don collect you? Say because she herself get right to you. Say because she na second wife to you, she no mind if you dey with May and the children, but she be na second wife that she deserve to be with you. Say e don tey wey you go Lagos, e never still come back to Enugu. All the whole work wey dem wan do, e no see you. Everything wey dem wan do, e no see you. As e talk finish, na im you papa call am say, "Akpakpo Enugu bag of rice." E say, "Hmm." He say, "How many times did I call you, double decker?" He say, "Three times." Wetin you take hold my son? Because our pastor don reveal am to us. We don see everything. How you manage enter our life? Who send you to us? My people, Akpakpo Enugu bag of rice, e no fit answer o. E no fit answer who send am o. She no fit answer. Person wey dey send her come their life, she no fit answer. The otoromokpo wey the man say he hear am all over social media, hear am. The witch doctor wey e come confess, talk am. The prophecies, the pastors wey dey call, dey talk am. Everybody dey talk am, the same complaint. Which place e tie pikin? Say him beg am, say make e go lose that thing, because everybody don know, including him and Yo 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 mama. They don know say you use something tie their son. Him dey tell you now say lose am. They are praying on their own. They dey do the things wey be say pastor told them to do. But him dey want Judy Austin as well to comot hand for him pikin body. Una see wetin we dey talk, e don burst. If I tell una say e burst, e burst. E don finally red for Akpakpo Enugu bag of rice, aka the joy killer, aka destiny killer, aka husband snatcher, aka Enugu bag of rice, aka double decker, aka the Barry chest. E don red for am. Him father-in-law eye don open. Now, she be called to go complain as usual. She be called to go complain. Blessing, I don't understand the meaning of this video. She called to go complain as usual to the Baba of you. He no know now say Baba of you eye don open. Everybody don know the secret. The secret has been revealed. That is using charm on you. Everybody know it now. So you no get anywhere you wan go report now. Nobody dey answer am anymore. Because everybody don know. Everybody is aware now. Because the behavior of that man, you can see. And it's obvious that they use Otoromogbo for am. So everybody don know, everybody don see am. Everything wey they do right now, for you. Na wetin they call for you, for you. My people, it's not a small something. Una see this Lagos wey you dey so. Hey, wo. Ah, Akpakpo Enugu bag of rice, you be bad person. You are very selfish woman be. You be bad person. You are selfish. So all these months, when e be say Yo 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 dey with you, May and the children no dey complain. Just this other 1 month wey you take go Lagos, you don dey call the papa dey report. Social media don dey catch fire. All body don dey pepper you because you no see vegetable give am chop again. You no see vegetable put for food again make e chop. Ah! He say May na carry am o. He and the children don carry everything o. They don owe you o. They say make you no come o. The school academic nothing o. This one dey ask of you. That one dey look for am. These things wey dey dey ground so, all the fault na still you. Everybody dey wait for am. Make e eye open, make e choose. Make e know the one wey e dey. Because right now, as me and I talk so, e no even know the one wey e dey. And Akpakpu Enugu bag of rice with him mama, they are warming up. They are warming up and waiting for him to come. Immediately he step leg in Enugu. Hey! The kind of toromokpo wey these people don prepare to give am chop, eh? Ay, Jesus. Ha! This life is no balance. So now, for the comment section, I will tell una the funny things on there. People come begin to talk, say, "Ah, ah, Baba, a whole you, when he be Nollywood actor, when he dey act with juju, with Ogboni and all these things, now you no see am since say this woman use juju for your pikin?" Everybody don see am, even before those people begin confess. Everybody have already seen it. Say juju dey. Say they use juju for am. Everybody know. Say something is going on. So people go to say, "How come na only you, Papa no come know say Akpakpu Enugu bag of rice use something for am?" For the comment section, then I want to reply people. Enugu bag of rice use the thing, they say the thing wey she take cook and wey she plant, e put am for you food and im papa food. Be like say una dey forget that part. So therefore, im papa no know say e use something for am because himself, according to wetin dem talk, himself chop. So if him chop, how him go take know say dem use something for am? Una see the matter now. So the matter is tough. So what we will keep on doing and what we are doing already is to keep on praying for you. Make e eye open, make e for see road. To know say this family is not good for him. This is not the kind of woman he's supposed to keep, and this is not the kind of woman he's supposed to get close to. Na the daughter of Jezebel be this, na Akpakpu. She be Ekwensu and Amosu. She is desperate, he no love am. He just came to their house and destroy. He wan kpai me, kpai the children, so e go carry house, and later he go kpai you, so that she and her children go carry. We know their plan, but e go fail. Abeg, make una see me for my next video around 8 p.m. today. I go see una for our meet up and our prayer. We keep on praying for me and other women. God bless you all. Thank you. I appreciate all of una. Bye, guys.